Kasim hingani haibagi asa pumba thadoklammi. Magi punsi adu karam chawba amasung kalakpana asuki matik khudong thialabani. Numit yunglakpagi matamda daku sing adu lambi adomda halaklammi. Makhoina khara cha khara makhoigi thong sangpham aduwaida leiramba ubada karamna sa sing adu mafam adu yoraklibano haina ngaklammi. Maramdi Kasimna soibadagi makhoi adu kulhanduna thamlamde. Makhoi khurausu salamde. Aduna makhoi pumba janganda koi chattuna mafam khudingda napi thattuna charame. Adumak oinamak huranba sing aduna sa sing ado koi chattuna leibaduda karisu thausaramde. Adubu makhoi adu karamna sahardagi aduk yamna lapna laklibano haibadi ngaklamme. Adudagi surung adu yaurabada captain adune magi manai sing adune sagondagi kumtharame. Aduga thong aduda sangsinduna thong hangdoknaba niyom adu pangthoklame. Amasung khudak adumaktada thong adu hangdolakhi. Hauzik surung manungda Kasim sagon khurukki khonjen henna naksilakpa adu tarame. Madu tabada kiraktuna mahak leimaida turame. Madu daku kangbu adugi khupuni amasung makhoina mabu soidana hatkhagani haibada kari amata singnaramde. Adum oinamak Isorgi thaujan niduna thamoi phadarame. Thong adu hek hangdorakpaga Kasim nanthoknaba kanna senthorakhi. Adubu sumdring sumna sensillaktuna mayamgi mamangda lepliba captain aduda soiduna thomjillame. Aduga mabu leimaida inthurame. Maduda makhoigi luchingbagi manakta lepliba daku amana khudakta thang sattuna khuyan amukta Kasimbu ani thokna kakhi. Madugi tungda daku sing aduna surung manungda hochinki. Aduga Kasimna thong mayada hondokhi naba paiduna thamlamba asrafi khaw sing ado hanagi mafamda amuk thamjinki. Aduga Alibabana hana laukhiba adugi matangdi makhoi kanana su khangkhidre. Maramdi makhoi pumba sakhangdaba mi aduna karamna sanglamlibano khallubada asuki matik ngaklamme samamnarame. Singdum madu asuki matik wangi amasung ngammi amadi kaba ngamdana nali. Aduga kanana su yumthakki mangan sangpham adomdagi kumtharakpa ngamloi haibasi makhoi pumnamakna khanglamme. Aduna thong hangdoknaba mejikki wahai adu khangdrabadi manungda changba ngamloi. Adum oinamak makhoina Kasimgi asiba haksang ado machet kaklamme. Aduga ani thokna surung adugi thongi ye thangba amasung oi thangba nakanda yanduna kanagumbana surung aduda sanglaklabadi adumna sigani haina taknaba thamlamme. Adugi tungda makhoi pumba mapan tholaklaga langaigi thong adu lonsillamlaga makhoigi mahausagi thabak tawnaba sagon tongduna chatnakhi. Hauzik ahing oiraklaba matamda Kasimdi yumda halaktre. Aduna magi nupi ado mabukningda singnaba hingalakhi. Aduga Alibabagi manakta selaktuna asumna hairakhi. Taribra inaw ibungo nayamba Kasim halaktre. Mahak kadaida satkibagi nang khangbra. Aidi mangonda phattaba khara thokle soidre haina nungsa thire. Alibabana su mahak halakpa yadana khudong thiba khara thokle haina khanglamme. Adumak oinamak mahakna matai mabu mabukning wadanaba wahi kayamuk haiduna themjillame. Mahakna hairakhi. Tadagi nupi itaima iyama Kasim ado soidana asoi angam thoktanaba saharda hek sanglakpagi mahutta akoiba lambida laklamba yai. Mahak thunamak yauraklagani. Mana panduna leirakpagi maram asi asina oiramba yai haina aina thajai. Madu tabada khara nungairaduna Kasimgi nupi ado mayumda hanki amasung magi mapuroiba adu halakpa ngaiduna leiramme. Adubu ahing tangkhai haukraba phawba mapuroiba halaktraba aduda mahak gyan manglamme tawpham khanglamde. Mahagi awaba adu phongdoktuna launa kappasu kiramme. Maramdi adumna tawrurabadi yumlonabasing taduna lakani amasung makhoigi aronba adu khangkhigani aduna mahak lona kaplamme. Masa mathantabu saijaramme amasung khanglamme. Karigidamaktano aina aronba asibu mangonda khangalluriba amasung Alibababu kalak yengthiba pokhalluriba pumnamak asi madugi mahaini. Aduga masidagi aikhoigi lemhoriba saruk ado mittagi pi taduna wana lengani.
Nong hek nganbaga Kasimgi nupi ado sena Alibabagi manakta laki. Mahak sanglaktuna magi mayambabu thibirunaba haizaki. Aduga Alibabana mahakpu themjinbirame amasung khudak adumaktada magi gadasing aduga loinana zangantana satki. Thunamak mahak singdum adu yauki. Tagat tikliba itay tayraduna layramba aduga magi mayamba natraga khachar tara ado amatta udaba aduda asigumba phattaba khudamsing sina khudong thiba ama thokle haibasi mahakna hana khanglame adudagi mahak thong adu tana sangsillame aduga haiki thong hangdo u simsim mahak manungda sangsillame adudagi Kasimgi masado machet ani thokna sangpham adugi ye thangba amasung lemhauriba aduna oi thangbada yanduna leiramba urame Alibabana haksangi mari thoklaba machet singado phi anida ani thokna yomsillame amasung madu mi udanaba sei amasung singna kupsillame aduga sanagi khaw singaduna lemhauriba ani aduda thongatlame madusu yamna seksinna kupsillame amasung pumnamak sem saba loiraba tungda mahakna magic ki wahai adu sijinnaduna surungi thong adu lonsillame Alibabana mayum yoraklaga gada sing ado mana magi nupida sinarame aduga khaw sing ado ningthina phumjinnaba haiki adubu mahakna Kasimgi thokhiba adugi waridi kari amata tamlamde adudagi mahakna atopa gada haibadi asiba haksang porakpa ado lukhrabi adugi mayum tana sattuna yamna tapna thong adu thilame Kasimgi minai nupi leisabi ama leirame yamna haisingi amasung loksing sawi Maming Moziana kawi. Mahakna yamna tapna porona do satlaga Alibabaga gada aduga sumangna pusilaki. Matam aduda mahakna sadugi manangandagi asiba haksang adu thangtharaga haiki. Moziana nang thuna chatlo nabungogi asiba haksang asi phumnaba sem saw. Moziana na hairai ai haujimak ibemada paw asi tamlurage. Adudagi Kasimgi nupi lukhrabi aduna manaw nupa adu urabada hairaki. Alibaba aigi ipuroibagi kari paw porakpage. Onthokpani ai nangi maithongda awabagi khudam ure. Kari thokrabagi angonda thuna hayo. Adudagi Alibaba na magi mapuroibada thokhiba thaudok pumba. Daku sing aduna mataw karamna mabu hatkhiba. Amasung karam haina magi asiba haksang adu purakpa pumnamak tamki. Alibabana makha taraki ibema thokrabadi thokre wafam asi aikhoina mi khangandana lona thammana sumgani maramdi aikhoina hingba siba asi aronba asida leire Kasimgi nupi adu yamna kaplami aduga asumna khumlai thokhiba thaudok asi aigi ipuroibagi maraibakta tamkhibanani hauzik nangonda asoi angam thoktanaba pumnamak asi lotsinduna kana amatta khangandana thamgani haina aina wasakliba asini Alibabana khumlaki Allana nongdamlaklabada kanasu karisu tawba ngamde nangi lukhra oibagi numit sudri phawba khangduna leyo adugi tungda aina nangbu aigi nupi oina lawgani amasung nahak nungaina watta padana leigani aigi hanagi nupina nangbu otnaigani haina khakki gano Maramdi mahakdi minungsi khangbi thaujana haibi thamoi thotpi nupini Lukhrabi aduna magi mangkhraba adugi damak makhon hauna kapki aduga asumna haiki nahakna apamba adumak taw adudagi Alibabana magi mapuroibagi damak kaptuna tengtharaba tungda mabu bidai tawramki amasung Moziana unnaduna magi mayambabu karamna kabar tawgadabagi haibagi wa tanaki Asumna yamna munna khannaraba tungda amasung mangjawnana seksin wa kaya hairamlaga mayum tana satki Alibabana hek satkibaga Moziana na hidak langthak yonba dukan amada satki aduga mangonda asengba wafamdi khangandana yamna tamthiraba lainana naraba mida tainaba hidak piyu hairame hidak yonba mi aduna hidak adu piraga hairaki Nangi nayumda asigumba hidak sijinnaba taraba kana narabage Moziana na khumki aigi ibungo Kasim adu nare sigadaure numit kaya nimuk sure ma saba thakpa tawkhidre wa sungangkhidre aduna aikhoi pumbana mabu hingani haiba thajadre mathangi numitta Moziana na amuk sattuna hidak yonba adudagi
Hidak yamna henba amasung sigadoroba mida tainaba manam nungsiba essence lairami. Maduna sigadoroba mi adugi aroiba ningsa sorado hondribada khangba yanabagi damaktani. Hidak yonba nupa aduna mangonda pirami amasung mana madu lauraga nungsa sor mapi holammi aduga kapna haiki. Mahak hidak asi thaknaba sakti leiramkhini haiba phawba thajadre. Aina khanbadadi mahak aina yum yaudringaida hana siramba yai. Matam maduda Alibabadi Kasimgi mayumda kap tuna lauramme. Tengthabagi khonjen tanaba laptakna ngairamme. Hek tabaga masu thuna mafam maduda sattuna kabar taubagi sillangba yauruge ninglamme. Ani suba numitki anganba matamda Mozianana mamai khumjillaga Baba Mustafagi manak tana satki. Baba Mustafa haibasi sahina nallaba furit tuba ahanni. Magi thabakti asibagi masa kupnaba phi amasung haksang yomsinnaba khoiru phi tuba sembani. Mahakna dukan thong hangduna leiramba ubada mangonda sana mohor ama pirammi aduga asumna haiki. Namit adu phi amana punsillo aduga aigi tung illau. Mustafa satningdabagum tawramme maduda Mozianana ani suba sana mohor ama muk makhutta pirammi. Aduga maga loinana satminnanaba haizarame. Furit tuba adu sen phanglaba aduda khudakta yaraklame. Aduga mamit adu rumana mana sena punsillame. Mana makhut paiduna singlaga mabungogi asiba haksang lairiba yum aduda poraklame. Adudagi amamba ka amada magi pulliba rumana adu lauthoklaga asiba haksang kayat mari adu mafam sana photsillo hairame. Adudagi haksang adugi mathakta phi ama langsillaklaga furit tuba aduda haiki. Yamna thuro asiba haksang asiga sawba sap manaba kaikhang phi ama tu. Aduga aina nangonda atoba sanasan amasu pigani. Baba Mustafana haksang aduga sawba sap manaba kaikhang phi ama yamna thuna turame. Aduga Mozianana mangonda pigi haikiba sana adu pirame. Adugi tungda amuk hanna mamit adu phi amana punsillaga mana lauruba mafam adu tana amuk hanna pubirakhi. Adudagi mahak yamna thuna mayumda halakhi. Aduga Alibabagi matinga loinana haksang adu ising asabana samthoklame. Adudagi kaikhang phi aduna kupsillaga asiba haksang adu taruba mafam amada phumba yanaba semduna thamki. Masi tawraba matungda Mozianana masjid tana sattuna imam amada pau pirure. Asiba phumbagi thabakta tengthaduna kapnaba misu kauruduna. Yum amada ngaiduna leire lakpiduna laison tinson tawbiraro. Amasung asibagi Quran pabiraro haina haizarame. Adudagi imam ado maga loinana lakminnakhi. Adudagi yumlonaba mi marina ku adu mareng banda thangatuna. Kabar sanbagi thabakta mateng pangnaba atay misinga imam aduga loinana satki. Sibagi laison tinso loiraba tungda atopa mi marina ku adu purame. Mozianana makok maru thadoktuna mathabakta khudumna suduna mang tana kaptuna tengthaduna chatlame. Matungda Alibaba amasung atay yumlonabasing innarame. Matawa sumna pareng naina makhoi mongphamda sangduna mabu phumjilame. Adugi tungda mabu munakar amasung makir haiba asibada wahang hangbasingda sinnaramlaga masagi satnagadaba mafamda satnaki. Thunamak lam aduwaida leiba nupisingna sahar adugi satnabi matung inna kap launariba yum aduda pulap tilame. Amasung Kasimgi lukhrabi aduga loinana pung amarom phaminnarame. Mabu themjinbirame aduga awaba phongdoklame. Yamna thuna mabu laibakna tamkhraba adu khanganduna khitang awaba kokhallamlaga mabu thamlamlaga hanki. Alibabana mayumda magi mayamba sibagi awateng thaba adu numit nifuni suraba tungda Alibabana sikhraba adugi mapot machai maran mathum pumba magi mayumda loina honjinduna thamki. Aduga lukhra adubu suphongna luhongduna lauki. Adudagi mahakna magi mayambagi machanupa ahan inak khunba lalonba amaga matam kuina leiminaraklaba karabargi maramda khanglaba leiba yonbagi thabakta haisinglaba adubu mutluraba dukan adu yengsinnaba amasung lalon itigi thabak tawnaba sinnaki.